Ba nzolo o Kristo Yesu, ndedi nzolo na musango babe dongolasu odina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe lasu la obonu bwa wenge dimalalanga o kalata Yoane bepasi mwa bana iwo miemba bote ya dom na lombi na tena mwa bana miba nde na dimalanga mo esele na dilonge moenge na wa ate wa menende mudimwa mu dino eboya na mwalalu na lombi na wa ate wa menende mudimwa mudino tika umse mumusango tete nemeyano dikusinde dolisane odina la Kristo dololonge na munyenge bente na wasango na sunjume di na ndedi na pula musango ompulimwa na sambiwa ndodu timbanyolo dikusinde dolisane odina la Kristo dololonge na munyenge bente na wasango nyai na nyaya bewanawa nde bese beboki totonasi welitowa mudipe na nyongi dikusinde dolisane odina la Kristo dololonge na munyenge bente na wasango. Bebolo baba mloloma bepasi mwa bana iwo miemba dom na lombi na tena mwa bana miba oten e tilabe ninkana iwiye iwiye na malango ya wana niponda utano esombe ota obomi ya wamene ota pe odangwa toweni otondino nde niponda omendeno duna omende sambisema mongo nde nupepe amende bome ya wa alane wa owuma ositondino akwali nde nika oliele tongwiana ngika nia ya kwedi amendeno busise eduba loba nde atopino nika na mo akwalane mona bupemba. Petro ayombino enu mokwedi Yesu atondino amabupe ngena monde ata anangea obwanga bwao oponda da akwalana asango. Ngia nú mandisɛ wá e, Petro ɛ́nɔ̄ mɔ́ na mɔ́ á ɓáísɛ́ Yésu ná a sáŋgó ndé nún pɛ́ e, na Yésu a kwálánɛ́ mɔ́ ná, Na tɔ́ndi tɛ́ ná á je nátɛɛ ná pɔ, njíka lambo ó ɓɛ̂nnɔ́ ótên é, wá bupɛ́ ndé mba. Amen. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ, yen e pasakalati e maɓolá bisɔ́ epólo ó wɛlɛ nyuŋgumɛ ɓetɛ́medi ɓá miléma má ɓókwedi ndé na toŋgoyana níka ó pɛ́pɛlɛ pɛ́ ɓetɛ́medi ɓásū ɓá mléma na sɔ̂ntanɛ nɛ́nī jénɔ̄ yé na eɓé ndé na wasa ɓwaŋga toŋgoyana jǒmɛlɛ na muká ná níka e siɓɛ́ pɛ́. Pétro a kosí ɗoŋgo lá ɓwǎm̀, taláŋgi pɛ́tɛ́ njé ná dí wúnɔ̄ ówá ólaŋga. A sɔ́ntánɛ́ ná Pétro a mɛndɛ́ duna, njé yɛkɛ tɛ́ŋgɛ́ é sí mɛndɛ́ ɓola ɓɛɛ́ jǐta. A sɔ́ntán pɛ́ ná tetɛ́ eh, musungedi a sú Kristo a ɓwá nyɔ́ŋgí ná mɔ́ Pétro á bupɛ mɔ́. Ndé mudí mwá Pétro tɔ muléma mwáwu mú tá mú yɛŋgelanɛ eɓánjá ye na eɓé ó munyɛŋgɛ mwá ɓetɛ́medi ɓé ná á kusánɔ́ musungedi, a malánɛ́ pɛ́ nyɔ́ŋgá áō ó bíya njé núnɛ́ á mɛndɛ́nɔ́ táta óɓɛ́ son kaso ná penda yɛkɛ etɛ́ŋgɛ́. Penda nyéná nyé ndé lambo dí sí móŋgwanɛɛ́ eɓánjá ɓána ɓá lóɓa ɓá sí malá penda têtɛ na bú osumó tɛ́ ná mɔɔ́ tɛ́ á ɓole eɓoló áō ɓwǎm̀ ó ɓwǎm̀ ɓó pétí. Je ndé ɓelɔŋgi ɓá nyólo pɔ́ diá na mwěndé ɓá tití ná ɓá alá penda eɓánjá elɔŋgi tɛ́ é ɓɛ̂n yáō eɓoló. Na mɔŋgɛ́nɛ́ naná tɔ ó mamá má ɓaá dí ɓɛ̂nnɔ́, di ɓɛ̂n ɓeɓoló ɓéná dí māɓolanɔ́ na ɓɔpsɛ lá nyólo na diá lá dimɔsɛ́ na ɓénɛ́ dí māɓolanɔ́ na ɓɔpsɛ lá nyólo na diá lá môm. Elɔŋgi tɛ́ é ɓɛ̂n eɓoló áō. Ɓelɔŋgi ɓé sí malá penda ndé ó diweŋgísán. Elɔŋgi ewɔ́ é ɓɔbí tɛ́. Ɓénɛ́ ɓelɔŋgi ɓé makeká ndé ó súɛlɛ ná ɓeɓoló ɓéná yé elɔŋgi é tá nɔ́ éɓola. Ɓesi ɓɔmbɔ nípóndá diá lá môm lé na lóŋgwánɛ́ diá lá dimɔsɛ́ kɛ moto e dimɔsɛ́ a kosí sese a tití ná pɛ́ á tilá na diá láō lá dimɔsɛ́ diá lá môm lá apɔ dí ɓolá eɓoló na mánɛ́ má pɛ́pɛ́. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ, pembisanɛ, pembisanɛ lɛ́ dí mapɔ́tísɛ́ bisɔ́ na njé ná yé ɗoŋgo lásu. Yésu a kwálísánɛ́ ndé Pétro ná na púdi tɛ́ ná á je ná tɛ́ ná timba ní ke mumbú á ndána njé? Wá bupɛ́ mba. Wá bupɛ́ mba. Wá bupɛ́ mba. Ɓola ɗoŋgo lɔ́ŋgɔ́. Ó ní póndá wénɔ̄ ɓola ɗoŋgo lɔ́ŋgɔ́, mbá sáŋgwá ɓeɓoló na bí njánú pɛ́pɛ́ nú māɓolɛɛ́ njé. Tetɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ó ŋgwanɛ bisɔ́, ó nín póndá tóɓótóɓó, ná dí tômbwanɛ ó pɔ́tisɛ penda etûm na bisɔ́ eɓánjá já ɓéá tɛ́ lé ndé ónyólá ɓwǎm̀ɓwá ɓɛ́sɛ̄. Mɔ́mɛ́nɛ́ á namsɛ eyalá áō, á namsɛ pɛ́ ɓolanɛ láō ó dína lá Yésu Kristo. Amen. Na tɔ́ndi tetɛ́ ɓola wá masóma ónyólá yé na eyalá loŋgɛ́ wá ɓédinɔ́ bisɔ́. Ó ɓón búnyá muyáó mɔ́ŋgɔ́ na ndedáŋgɔ́ ɓá lélɛnɔ́ pɛ́tɛ́ nyólo ná di masowá ewɛi. Masɔ́símɛ́ ndé wá á wányá mɔ́ na wóŋgwanɛ bisɔ́. Obi apɔtisɛ bisɔ mɔ́mɛ́nɛ́ na penda ísíbɛ́nɛ eboló, ndé ná dísunge ndé ólondisɛ ɗoŋgo léná lé lásu. Na mabélɛ owá ónyólá mikúsa na ɓána ɓá nyué, na kakí mɔ́ŋgɔ ónyólá bú mémbalɛ, súwɛlɛ mɔ́ ó dina lá Yésu Kristu. Abíá ɓaɓɔ́ ná miléma mábú, mitéla mɛ́ ó myéndé mɔ́ŋgɔ, ɓá súkɛ pɛ́ ndé mísɔ mábú, ó njé na wǎ ó méŋganɛnɔ́ ɓaɓɔ́ na njé wǎ ó maséɓeanɔ́ ɓaɓɔ́. Ɓola ɓaɓɔ́ na ɓá pétisɛ ɓaá mɔ́mɛ́nɛ́ ó ɓoleya lá wǎ dí tɛ́ŋgɛ́n na nyɔ́ŋɔn í mawɛ́ í wɛlɛ́ jemba nginyá ɓeɓoló ɓɔ́ŋgɔ ó mɔ́nyá ɓá ɓená ɓá ɓɔbí te na ómɔ́nyá ɓá ɓená ɓá lakísanɛ́ owa. Odi alɔ́ŋgɔ́ lá muyáó, mandá másū má mbia. Ówɛní penda ilemá í masɔɓɛnɔ́ ná ɓô niai dí sí māwɛlɛnɔ́ ólóndisɛ njé yéná ó méŋganɔ́ bisɔ ndé kɛ́ mambóa másū má matúɓá dí ná lɔ́ŋgɔ. Pɔ́tísɛ́ ó tɛ́ na ɓona sáŋgó na ɓoná nyaŋgó penda ewolo ó ɓole bisɔ muléma má jaŋgwa ó bíaná ɓwǎm̀ ɓwá eɓɔŋɛ ɓwá ndé ɓwǎm̀ ɓwá mbóa mutam mwá endɛ́nɛ mwé ndé munyɛŋgɛ mwá mbóa. Na masɔ́súmɛ́ wǎ ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ, mwéná mú ɓɛ́n nyɔ́ŋgá ŋgɔ́ tóɓótóɓó o sí dímbéá mɔ́, na bíná o matɔpɔ o makwála, na tó e jǐta pɛ́ má maɓwá nyɔ́ŋgí ó seŋganɛ wá, awá ní sáŋgwá mɛ́sɛ̄ són ombóyá mwembá mɔ́ŋgɔ. Ombóyá mwembá mɔ́ŋgɔ ná mú síɓɛ́ yómá ɓosámbo, na ɓá ɓená ɓá máɓwɛ́ nyɔ́ŋgí, tɛ́tɛ́ ɓá ɓomanɛ ndé njé yéná yé owá. Abíá bisɔ ó téte na mwembá na dí pɔ́tisɛ bisɔ mɔ́mɛ́nɛ́ na ɓelemá ɓá penda. Ndé na é tɛ́ na lambo diwɔ́ lé, e na dítútɛ́lɛ́ bisɔ ó ɗaŋgwa nyá ní ŋgeá. É ɓɛ́ ndé penda ná mɔ̌tɛ́ á wɛlɛ ɓola ɓwǎm ɓó pétí, kópsán na maɓeya á kusánɔ́ owá ó dina lá Yésu Kristu. Edu ɓé tí kɛ ɓɛ́ yɔ́ŋgɔ, awá nyá pényá, awá nyé pɛnyɛ́, ó dina lá tetɛ́ múna na ndí msáŋgí ndé ná maɓolanɔ́ owá masôma. A tetɛ́ nyá súnyé ómɔ́ny, dina lɔ́ŋgɔ di dúɓa ɓɛ́ jani a lɔ́ŋgɔ́ diye. Jemi a lɔ́ŋgɔ́ di ɓolanɛ wásē kaná jɛ́nɔ́ mɔ́ny. Ɓola bisɔ ɗá wɛ́ŋgɛ̄ kaná mínia mɛ́sɛ̄. Lakísɛ mawusɛ́ másū kaná bisɔ pɛ́ dí málakisɛnɔ́ mawusɛ́ má ɓá ɓá mawusanɛ́ bisɔ. O sí díɛlɛ bisɔ makɛ́kísa ndé sunga bisɔ ɓoɓé e ɓánjá jani a jɛ́ ndé lɔ́ŋgɔ na ŋgínya na sésa ɓeɓé ɓɛ́sɛ̄. Amen. Yehova lúɓa mɔ́mɛ́nɛ́ á sámbisɛ má máō mɔ́ny ányú, apɔ́tisɛ na binyɔ́ e dí á penda, ndé á ɓee binyɔ́ ná lóɓwé nyɔ́ŋgí ó lóndɛ ɗoŋgo lányu niai ní pétí ó dina lá tetɛ́ múna na ndí msáŋgi. Amen.